Hello ripengrang, rimchaksoa sakantikon gitalgipa vlog video-na. Da·alde Sukrobar sal, Siju bajal re·baa, bajal mai rokom niangna, mai dakgipa bosturangko, me·su samjakrangko man·a, a·songna mesokatgen, baditana kingking mande bang·a uarangkoba niangna, hai joljol video-ko niangna. Ia chide me·dik samdik palgiparang basing rokom rokom tala chabi dakgiparangko man·gen. Ian main bajar. Ia rama joljolchi me·su palgiparang donga. Ia chiba man·gen. Da·o me·su samjakrangkoba niangna. Ia line chide alu, kobi, rasin, jal·ikrangko man·gen. Da·o kosakchiko rama joljol niangna. Iano computer, xerox, printer, photo ka·nagiparang man·gen. Da·o local me·surangko nianggen. Amlang. Local me·surang iarang gimikan. Baring bagan, gominda, local, local bang·e man·a inode. Re·nagiparang re·batokbo. Me·su tarienga. Jekaria cha·ani. Ramram local me·su bang·a. Gominda baita baita? Baring bilati local. Siju gate.